Tapi sarapek-papek alek nan tibo, jamuan nan datang, tampek kami maantakan sambah, malewahkan gala. Putiah kapeh dapek diliek, putiah hati bakaadaan. Kami hadokkan siriah langkok dalam carano, carano tahalenggo ka tangah. Pairik eriang nan jo gendang, panjapuik rang gadang tibo. Pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek madukiak mato. Nan dinanti kini lah datang, nan dicinto alah tibo di tampaik nan ko. Harum baunyo si bungo rampai. FM. Hiasan sakua pidudik. Jauah bajalan kini lah sampai. Anak daro jo marapulai lah tibo di tampaik nan ko. Disongsong kilek jo piobang, bundo kanduang datang malenggang. Disongsong silek jo tari galombang, tando rang Minang baralek gadang. Sambuiklah tari galombang dari Sanggar Sari Durian. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam sarato jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Buruang sinurak, buruang siduri, banari-nari ateh pambatang. Siriah galak pinang manari, maliek rombongan nan alah datang. Inari nak rang Padang, manari bukan sumbarang manari, pambaok siriah nan jo pinang. Putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan. Kami adokkan siriah langkok dalam carano, carano tahalenggo ka tangah. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan, pahiknyo sampai ka rangkuangan. Baitu putiah ati. Kok banyak siriah di balai, saketek dalam carano. Rela jo maaf kami pinta. Iyo lai bajanjang naiak, babakeh turun. Kandak nan mintak dipakukan, baitu nan kini nan ko. Urang Padang marantang banang, jikok dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta daknyo singkek. Sakian sambah bagi kami. Melangkahlah di mana tempat resepsi pernikahan dilangsungkan. Pandang jauah lah dilayangkan, pandang dakek badukiak mato. Sasuai jo janji nan diikek, sasuai jo banang nan diukua. Makonyo tibo ko kini, hari jo kutiko nan dinanti. Bareh ditanak manjadi nasi, nasi disandiak jo piriang cubuah. Mandeh jo bapak bagadang hati, mancaliak anak lah jadi baduo. Rang Minang baralek gadang. Baik, Bapak Ibu hadirin dan undangan yang kami hormati, sesaat lagi kita akan memasuki acara pembukaan resepsi pernikahan Kakanda Muhammad Kemal Akbar, S.Kom., dengan Adinda Nailul Rahmi, SE. Untuk itu, kepada Bapak dan Ibu dan undangan kami, silakan menduduki tempat duduk yang telah kami sediakan. Bisa pakai mic apanya? Biarpun ambo tagak badiri, namun batinnyo duduak basimpuah. Barambuih angin di Sungai Landai, labuah babungo batang siruku-ruku. Manyabuik ambo ka nan pandai, kok kato punyo angku jo panghulu. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, pucuak cimpago rang patahkan. Sairiang salam sarato jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Ampun jo rela kami mohonkan, sambah taunjuak ka undangan, salam tatuntuang ka nan baanjuangkan, sarato salam kaislaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun walau karihal munafikun. Baik, Bapak Ibu, selamat datang dan selamat siang kami ucapkan kepada seluruh tamu dan undangan kami yang telah berkenan hadir dalam prosesi acara resepsi pernikahan Kakanda Muhammad Kemal Akbar, S.Kom., dengan Adinda Nailul Rahmi, SE. Yang terhormat keluarga besar Bapak Haji Mukhiyardin dan Ibu Hajah Liliarni, dan yang terhormat kami ucapkan kepada Bapak keluarga besar Bapak Doktorandus Haji Adang Tafsir Jaidi dan Ibu Hajah Esin Kuraisin. Dan selamat datang kami ucapkan dan yang terhormat keluarga besar dari Ibu Hajah Adnan Didiak mamak nan gadang basa batuah, ka pai tampek batanyo, pulang bakeh babarito. Alim ulama cadiak pandai, suluah benang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, sarato niniak mamak dan jamuan nan tibo. Baik, mengawali acara yang sakral ini, kita dengarkan bersama lantunan ayat suci Al-Quranul Karim yang akan dilantunkan oleh Saudara Abra. Falyatafaddal alaihi masykura.